Masindulule inkonzo yethu ngokuvuma iculo amashumi mathathu anesithandathu. Ulihlathi lethu uThixo ungamandla ethu yena ekuxakekeni konke uluncedo ngenyaniso. Asoyiki thina ngoko noko umhlaba uguqulweyo, noko iintaba ziphoswayo enzulwini yalo ulwandle. Ithi ivesi yokugqibela, uYehova wemikhosi unguThixo wethu yena uyinqaba unamandla, sowuphephela kuye thina. Masisifumane ke isifundo sethu sokuqala nesokugqibela yincwadi kwabaseKorinte besibini, isahluko esikhulu sisahluko sesine. Siqala ukufunda kwisahlukwana sesixhenxe, sithintelwe sisahluko seshumi elinesithandathu, isihlokondaba ubuthathaka babapostile namandla kaThixo. Ndiyafunda ke kaloku obubutyebi sibuphethe ngezitya zodongwe, ukuze incamisa yamandla ibe yekaThixo ingaphumi kuthi. Siyabandezelwa ngenxa zonke singaxineki, siyathingaza singancami, sichutshiswa asiyekelwa, sikhahlelwa phantsi asitshatyalaliswa. Sihlala sikuthwele ngomzimba ukufa kweNkosi uYesu, ukuze nobomi bukaYesu bubonakaliselwe emzimbeni wethu. Kuba thina abadla ubomi simana sinikelwa ekufeni ngenxa kaYesu, ukuze nobomi bukaYesu bubonakaliselwe enyameni yethu enokufa. Ngoko ke kusebenza ukufa kuthi, ke kuni kusebenza ubomi. Sinawo nje ke kwalo moya wokholo, ngokoko kubhaliweyo kwathiwa, ndakholwa kungoko ndathethayo. Nathi ke siyakholwa kungoko sithethayo nokuthetha. Sisazi ukuba lowo wayivusayo iNkosi uYesu uya kusivusa nathi ngoYesu, asimise phambi kwakhe ndawonye nani. Kuba konke kungenxa yenu, ukuze luthi ubabalo lwakuba lwandile ngabona abaninzi luphuphumise umbulelo use ekuzuseni uThixo. Kungoko singethi mandla nokuba umntu wethu wangaphandle uya esonakala, usuka yena uwangaphakathi aye ehlaziyeka imihla ngemihla. Eli ke lilizwi likaThixo, iNkosi ehlala emazulwini mayilisikele lithalisanqelise ngoku kude kube kunaphakade. Amen. Ndibulise uba umongameli, abashumayeli, oomama, oosisi, ulutsha, naye wonke umntu ongaphakathi endlwini kaThixo, ndibulise ngegama elihle likaYesu Kristu. Amen. Kule vesi yesibhoso ethi siyabandezelwa ngenxa zonke singaxineki, siyathingaza singancami, mandijoyine phantsi kwayo. Kodwa abo umongameli, ngenxa yokude bayo, ndivumele ndithi uThixo ongusomandla nguThixo ongena nathi ezimbandezelweni, yaye uThixo angapheleli nathi ezimbandezelweni. Asuke uThixo aphumele nathi ngaphaya kwembandezelo. Masithandaze. Amazwi omlomo wam, iingcamango zenhliziyo yam, masifumaneke zikholelekile phambi kobuso bakho Yehova. Ndiyavuma Thixo, ndiyavuma somandla, ndisebenzise ngendlela othanda ngayo. Yaye ndiyacipha mna ngoku Nkosi, makwande wena. Yihlamuyo ingcwele uzalise le ndawo. Oku ndikucela egameni loyise, oku ndikucela egameni lonyana, oku ndikucela egameni lomoya oyingcwele. Amen. uPawulos ubhalela ibandla eliseKorinte, elibhalela malunga nokurhoxisa kwakhe utyelelo apha eKorinte ngenxa yemeko
ezithile ezibangela into yoba angakwazi kuphinde afikelele apha eKorinte. Yaye uPawulos ulibhalela elibandla kukho ukungavisisani kwamakholwa, ngoba amanye athi uPawulos ayamkrokrela into yoba akasenguye umthunywa kaThixo. uPawulos ke ubhala le ncwadi ezama ukubaxelela into yoba usenguye umthunywa kaThixo, akukabikho nto etshintshileyo, yaye uyakuhlala engumthunywa kaThixo. Ndidlule ke apho bamqwambe, ngoba le ndawo ayisiyo ndawo yam bawo. Ndiyamthanda umculo kawumongameli imvume elapha eSwatini xa isithi, ngwevu yam, wena wawuphi mhla ndandivivinywa, wena wawuphi mhla ndihlangana nemimoya, ngoku ukhathazwa yini xa uThixo endibusisa, yaye ukhathazwa yini uThixo xa endosula inyembezi. Silapha ke rhamente yakokwethu kwilizwe elimane ukusinikeza ezimbandezelweni. Silapha kwilizwe esizibhaqa singena kwiimbandezelo ezininzi. Ezinye zembandezelo esingena kuzo ziimbandezelo esizinikwa ngabantu ebesicinga ngoba ngabo abazawuthi xa sibandezeleka elizweni, ngabo abayosinika into yoba kanye basikhuphe embandezelweni. Hleze abanye abantu simane ukungena nabo ngemini yecawe, sisithi kubo, ndiyakholwa kuThixo Uyise onamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, nakuYesu Kristu unyana wakhe emnye. Besithi ndiyakholwa nakuye umoya oyingcwele, kodwa saphuma endlwini yokuthandaza babone besityathela entloko besifaka embandezelweni. Yiyo le nto ke uThixo wathi kwanjalo, akabe uThixo akavumi rhamente ngcwele sibandezeleka balilizwe ngendlela. Ithi yafika imbandezelo ibangeloba kuphela amandla, ithi yafika imbandezelo ibangeloba kuphela ithemba, yafika imbandezelo ibangeloba kuhlangana kanye kuvukana imindeni kungabikho mvisiswano. Kodwa kulapho ithemba sifumana khona thina maKristu, yafika imbandezelo. Kulapho amandla siwazuza khona xa sisembandezelweni. Ngoba ndimbhaqa kuPawulos xa sithi kuPawulos, wena uthi esithambenga ndisitele emadlelo kathathu isithunywa sikaThixo, ndisithi makasuse isikwe sikaSathana phezu kwamantsuka. uPawulos lavakala ilizwi likaThixo lisithi, ubabalo lwaPawulos lukwanele, ngoba kaloku ibabalo likaThixo lafika emntwini kubonakala kuvela amandla khona. Yiyo le ncwadi xa sukuba ndifuna amandla kwakhona ndizuza amandla, ngoba amandla siwafumana embandezelweni. Akukho uYesu kaThixo ndayithandalelwa madoda emane ukuthi kuwo, madoda ehlabathini niyawufumana imbandezelo, kodwa sinomemele ngoba yafika imbandezelo. Bamongameli kubonakala sibabhetyebhetye, kodwa kwiimeko ezinjalo uThixo ungena nathi embandezelweni. uThixo angaphelele embandezelweni, asuke uThixo sibe sihlahlile nathi uThixo sibe ngapha kwembandezelo, ngoba kaloku ndiyamazi owethu uThixo akaliyeke alilungisa. Yiyo loo nto sithi noba sesisembandezelweni sikhuphe ngetholo sithandaze, ngoba lapho amandla kaThixo afumaneka khona, kulapho sizuza khona inceba kaThixo sekungena embandezelweni. Yiyo loo nto xa ndisihla bomongameli ndithi hambani mhlaka zikaThixo, hambani ningenele
wena ithemba yiyo loo nto sithi Nkosi ndithembe wena masengaze sijaniswe mawasanele la mazwi inkosi ehlala emazulwini inkosi yoxolo iwasikelelwa thamsancelise iyofuneka zohla ehliziyweni sethu ngoku kude kube ngunaphakade amen.